Ó mor Ruáingga báiyain, RSO hoóde ibá hottór ekkán ham goijjé toó mor báiyain, hottór ekkán ham goijjé toó, ó bazi ókkol dile baldai noó de bazi ókkol ine, zeéñtte niki RSO hoóde guruf ibá uiththé, eéñtte lóti Ruáingga hótom gorá mor bazi ókkol, ebbar maicor guruf ibáre zentú fare entú maittam, sudar fuain inore bazi, aró dóngco gorí félai de bazi, RSO hoóde guruf ine buijjó né mor báiyain. E hailla foór góthona yíanor mazé furafuri RSO ye goijjé de mamela yían, Mog báiye de noó mor báiyain, RSO ye goijjé de buijjó né. Ó bazi ókkol, itarare aró Ruáingga koumore dóngco gorí félaibolla uiththé de bazi ókkol. Ó báiyain, ó mor ador Ruáingga báiyain ókkol, itarare kemor mazé zentú fare entú maigir fuain ókkol ine lora lora maitté ókkol bazi. Ó bazi ókkol, bodda noó de itarare koum furaibolla uiththé de bazi ókkol, koumor bálai zera borabor de nogoríbo de itarare koum furaibolla uiththé de mor báiyain. Tuáñra seton ói zagói bazi ókkol. Aró hotódin gúmot táiba mor báiyain ókkol, aró hotódin gúmot táiba bazi ókkol, ekká gorí seton ói zagói bazi ókkol, RSO hoóde guruf ibáre furai félta buijjó né, aró Ruáingga koumor cánti aái zaibo de, onekká aái zaibo de bazi ókkol, aró Ruáingga right fai félaiyé de. E RSO hoóde ton ibá fakka, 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 aró Ruáingga raikké de, kessú itarare thiañ fai faron bazi ókkol. E RSO hoóde guruf ibáre dóngco goillé toi aró Ruáingga cánti faiyé de bazi ókkol, anto no faiyé de bazi, ó bazi ókkol, no faiyé de cánti, hono mikká cánti no faiyé de. E RSO ibá aró dóngco gorí de bazi ókkol. Toi inde asé hóbor ziín hoiyúm, inde asé sóon goríle hoppara diya no foribó mor Ruáingga zati báiyain. Mottú aziya honó ducmoniyo nái. Ziín hotá hoiyúm iín loiyóre, aññí de asé onorár muúntu ze hóbor gín de asé zendilla fúinni, endilla mutabek onorár muúntu fura Ruáingga koumore zanai dibolla házir óiyum de. Ebar fúno mor Ruáingga zati báiyain, bicí ferecani ódde, bicí afsúsor hotá. Zibá niki 11 taríkor din añára fúinni de hóbor mutabek 2 baze raitor, yáni 35 minitor mazé AM eriya, beinnar thaim, kintu raitot añárar hotár mazé. Zibá añára mukabela óiye Mog bagi loiyóre de asé, bordaror hañsar mazé endilla fúnnilam, endilla zannilam. Toi ibár hákikot onorá fúno. Toi 11 taríkor din zibá niki mukabela óiye, arekbar hoiddé. Islami Mahaz, Nobi Huson ARA guruf, ar de asé Mog bagi, RSO, añára endilla fúnnilam, mukabela óiye, tiní zone gíriyoré endilla endilla mukabela goijjé buli hoiyóre añára fúnnilam. Kintu mor Ruáingga zati báiyain, noó, Allar kosóm noó. Toi hondilla wakiya, onorá fúno. RSO zibá niki dojjalor guruf zibá niki asé, munafekor guruf zibár nam niki RSO buli hoi Ruáingga zatir namor mazé soledde asé. Ibá foila sátor mazé Bangladecór ekule dui zagar mazé boitók boiccé, mitingot boiccé. Hon hon loi, Iuropor ziín niki Ruáingga koumor lidar nize baze diyé de hodún manúic asé, onorá deikkó, itará yó asé. Endilla ziín de asé furana furana katel ókkol, Daktor Yunus hoilé sinó, koumor katel, koumor de asé louwor, keñsa keñsa louwor bacure endilla manúic inottú na. Manúic ibá. Endilla zibá niki gua boli, Bormar militeri hókumotor dalal moni aiyóre Ruáingga zatir hañsé de asé ehón zaga ba zaga miting gorédde onorá fúnor, Soling buli hoiyóre. Soling kuttar fua ibá. Buzón né? Iín zendilla riport faiyé onoráre ílla zanai didde. Zendilla hoiyé endilla hoidde. Íte endilla RSO zibá niki koumor katelor guruf zibá niki asé, koumore mare dedde, koumolla zulum goríbolla, koumore mari fúrai félaibolla zibá niki RSO boni hoiyóre, zibá niki orijinal RSO zibá niki aiccé ibá duniyaittú fúrai giyé goi. Íbar nam diyóre zibá niki RSO aijja de asé boinné, e RSOr guruf íba loi, zimmadar RSO zedún asé, ún beggún loi Bangladecór mazé duwá miting boiccé. Miting íbar mazé Nobi Husonoré dawot dil. Nobi Huson hoóde ARA zibá gurufór zimmadar zibá niki asé, manúiccúa bicí bála dil ola manúic. Ekkán mein problem óiye de ki, manúiccúattu elóm nái. Elóm no táile maincé hoóde uwá hélom loi táa foré. Yián fore zai añár hotár mazé kiyólla hoóidde yián buzí faribá. Íbaré dawot diyé, RSOr fúañti juáin óibolla boitókor mazé. Íba hoódde aññí RSO katelor fúañti de asé boitókor mazé boibólla aññí toiyar nái. Aññí koumor ham goríbolla zeçé así eçé thík así, tuáñra ziín hoói nái ore fore fúni saiyum, en hoiyóre íbaye boitókore inkar goijjé, no za. Ebar boitók boónor fore RSO ye hóbor diyé de ki, zibá diyar mazé 11 taríkor din mukabela óiye, diya íbar mazé hóbor di feçaiyé de, RSOr kuttar dol zibá niki asé, íbaye hóbor di feçaiyé de. Hóde tuáñra dol dunúa diya íbar mazé asó, Islami Mahazor de, ARA, endilla hóde ARSA zibá niki asé, íbaré yó aitó hoó, añára de asé aiccúm, RSO ye hóbor foóñsaiyé de. Añára de asé eçé aiccúm, sairó dole de asé boiyóre uggúa age miting goijjúm, mocuwara goijjúm. Baade ziyán gorá foré yían goijjúm. Eén hoiyóre de asé, RSO zibá niki kuñiror dol zibá asé, ibáye hóbor di feçaiyé, hoçé diyar mazé Nobi Husonor de Islami Mahazor hañsé. Ítara dunúa dole eçé kamel asé. Toi ebar Islami Mahazor de Nobi Husone ARSA r hañsé hóbor foóñsaiyé. Hoóde endilla endilla hotá, RSO ye de asé hóbor diyé de ki añára ettefak ettehad óiyoré de asé zar zar ham tete goríbolla uggúa mocuwarar mazé añára beggúnoré dhahaiyé, endilla hoóde tuáñraré dhahaiyé, tuáñra zimmadaror bútottu. Eén hoiyóre ARSA zibá asé, íbar hañsé hóbor foóñsaiyé. Íbaye hoódde thík asé, telifónor maiddóme hotá ariya. Thík asé, hoódde tuáñra de asé age, tuáñra eçe táko, tuáñrar zagat tuáñra, RSO zibá niki asé, itará zodi zimmadar ókkol beggún aiccé de óigile, baade añáráre hóbor hoibá, añára fouron aiccúm, en hoiyé. Mor Ruáingga zati hotá ekkán noluwar, beggín borabor zendilla sóiyi riport asé, endilla hoóidde onoráre. Beci farecani, beci ocánti lager. Toi ebar itará entezar gorér, Islami Mahaz edde Nobi Husen gurúp, duníya asé eçe, diyar mazé itará entezar gorér, halla RSO lla. Aibó, aibó, 2-3 gónta fore. RSO r kessú de asé, fous ókkol loiyóre, sóru saman loiyóre de asé, gólibar fúañti fúañti. RSO 2-3 gónta fore aibár fúañti fúañti, foila sátor mazé sairó dháhattú ítara Mog bagiré aníyore diya íbaré gíri diya aijjé, no but loi loi. Mog bagi sairó dháhattú gíri táikke, ebar de asé zibá niki RSO r dol zibá asé, ítara de asé Sangmani góli úrustul guli solaiyé. Hoçé, zuún niki añárar mujahed, Islami Mahaz asé, ar de asé Nobi Husenor gurúp diya íbar mazé asé. Toi ítarattú yián fora giyé goi de, RSO hoóde íballá endilla kúla hála gorí mele de, milibólla, mitingot boibólla, ítarattú yián beci baha foittó, beci buddí loiyóre gorá foittó. Elóm no táile hélom óile táa fore hoóidde, yián kiyólla hoiyé de. Beci sáda dila manúic, e ar Nobi Husen hoóde íba. Besarattú elómo nái, hélomó nái, yián kiyólla hoóidde soó. Yar age Nobi Husenoré, Mondur utoré, Nemre Tom, Nemre Kikir mazé de asé, sóru saman loi aiyér de sular mazé, Allahu Akbar hoói hoóiyoré de asé, Nobi Husenoré de asé, RSO ye maijjíl de nize zubane hoiyé de, onoráttu monot asé né? Etto dúka diyé Nobi Husenoré e thaimor mazé yó. Mariyóre beggín loi baade Nobi Husenoré de asé, óde de asé dóra dil. Hone RSO ye. Manúic ekkán hotá hoó, elómor hotá eró, zar baforé kuñúre háiye bóle ítattu dhéñi dekíle yó dóra foré. Kiyá ítar baforé kuñúre háiye de, kuñúre hoóde íba dhéñi dóilla de tálla bóli dhéñi dekíle yó manúic íba dóra. Yá íta asé Nobi Husen hoóde íbattu yián monot raká foittó de, RSO hoóde íba beci dhoóñr dúkabas. Íbar loi añára milidde, íbar hotá mocuwara goríbolla, íbare dawot diyé de, dawot kobul goríbolla entezar gorídde, beci buddí loiyóre gorá foittó. Mon Nobi Husen óite Nobi Husenor gurúfor bái ain tuáñrattú beci baha foittó. Kiyólla tuáñrare yar age eén uggúa dúka diyé de, eén uggúa oñçí fúrar dak diyé de, tuáñrattú íba fora giyé goi. Kintu e RSO hoóde íbattu no fora. Toi ebar RSO ye fúañti aibór fúañti boithókot, sairó dháhattú Mog bagiré no but loi loi aníyore gíri diya gorá aijjé diyaré, baade RSO góliyore úrustul guli solai baade Nobi Husenor gurúf ódde furaiya asé eçé, Islami Mahazor gurúf dunúa asé. Mariyóre RSO aiccé ítara kúla mela. Eddúror mazé mani already mani ready no dóbo. Toi endilla mazé mariyóre ítara zotto zaf diyé ekká ekká baade de asé RSO ye Islami Mahazor gurúfor ódde, e ar Nobi Husenor gurúfor zedún sóru saman accíl. Iín sóke deikké de hotá, onorár muúntu de asé, zindigir kiyamot aiyé fán abadul abad sebok hísabe tuáñrare zanai diddi. Sóru saman beggín nizor báiyoré nize mari. Ruáingga zati hoóde RSO hoóde íba, Islami Mahaz hoóde íba Ruáingga zati, e ar hoóde íba Ruáingga zati. Duní zonor, duní fartir de asé sóru saman nin foila sátor mazé age durustal mari baade saman nin beggín no but loiyóre bóri, tinnán but bóijje. Furai furai saman RSO ye. Hár saman nizor zati, nizor koum, Ruáingga zatilla zan dibolla giyé de Islami Mahaz ódde e ar e. Ítara duní zonor saman beggín loi. Cótor mazé noóite 1% ítara hañsé tágil goi de eriya hañsonottú. Ar gín beggín loiyóre, RSO zettó niyeli giyé goi, baade ebar sóke deikké de, Mog bagiré hoódde ebar tuáñra maro. Sairó dháhattú gíriyoré Mog bagi ebar eén mara maijjé de. Islami Mahaz ódde Nobi Husen gurúf, añára Ruáingga zatir gurúf, hóraf óileyó. Kintu koumolla ahál dile ham goittó de manúic ína, elóm nái de eri, ahál dile ham goró de manúic. Te dúkabas RSO íbaye, e dúka diyóre Mog bagiré lagai di sairó dháhattú mara baiyé. Ítarattú saman nái, ettór mazé saman to beggín RSO r kutta kuñure beggún bóriyoré loi giyé goi. Toi ítarattú e haddó saman accíl, iín loiyóre kessúye mukabela goijjé, kessú dáiye goi, kessú ikká foran basai Bangladec aigiyé goi. Yián óilde wakiya 100 or mazé 100 sóiyi, sóiyi no hoódde gile, zehón ikká sóbutor sáte hoiyé yó. Aññí de asé zeddúr tahakik gorá foré, eddúr tahakik goijjí, ó mor Ruáingga zati bái ain. Aziya RSO ódde Iurópor Ruáingga lidare yar age ki goijjé monot asé né? E RSA ye honódin no fora. Zero point or mazé danar factory banail, gulir hátiyaror dana, hátiyaror factory banail zero point or mazé. Endilla ekkán zagare e RSO r kuñuror dol íbaye Ruáingga koumor de asé katel, Ruáingga koumor ducmon, Mog bagi Ruáingga koumor ducmonottú bare age RSO hoóde íba ducmon de, yián tuáñra zani loiyó. Yián monot rakíba, honódin no foraiba. Ibá Ruáingga koumor juan ókkolore lenda gorí corom diyé de no, 11 tarikor din mukabelar mazé Mog bagiye duñraiyóre hálza furai nizor fen ódde nizor longi félai lenda funda gorí Bangladec duñraiyé de. Ruáingga koumor mujahed ókkol e ar e ódde Nobi Husenor gurúf, e ar e ódde Islami Mahazor gurúfor fuaindóre lenda funda gorí Bangladec duñraiyé de. Fura Ruáingga zatilla corom óiye de, corom Mog bagiye diyé de no. Iín de asé zibá kutta kuñuror dol, e RSO zibá niki asé, e RSO kutta kuñuror dol ibáye diya baiyé de, yián onoráre zanai dibolla házir óiyum de. ARSA ye biccác no goré ítarar hotáre, RSO ye zibá dawot diyé íbare, íbar mazé no za. Kiyólla hoi fare de. RSO hoóde íba dukabas, Mog bagir dalal, Mog bagir zonok, Mog bagi ítarar baf, yián Arkan Rohingya Salvation Army ye zane. RSO hoó de íba kutta kuñror dol de yián, Rohingya koumor hono bagi, hono fathi táito no dibo de yián, fathi uçíle maribólla boinné de yián, e RSO hoó de íbaye zane. Zero point or mazé zibá niki goijjíl, Rohingya koumor cókti, Rohingya koumoré dase borbadir mazé loi aiccé de, Rohingya koumor mozlum maa boinaindóre rasta rasta goijjé de góssara, e RSO hoó de íbaye, yián honodin e RSO ye no foráibo. Ar e RSO hoó de íba endilla bekuf no de ki, ítara zibá Bangladecór mazé boitók goijjé, Yurufor lidar loi de RSO loiyóre boitók goijjé, boitókor mazé boiyóre dase báippe de ki ítara, añára dase Islami mahazor de Nobi Husonor dolor fúañti zodi ARSA re dawot dito de gile ítara zimmadar ói eçé aibo, añára cúndor gorí Mog bagi añárar manne goráte mara faijjum, yián tháijje. E RSO endilla bekuf no. Zodi tuáñrar mitingot zadde óite gile pablik di felaibó de. Honodin no honókkan dec loi miting bowa forok, no honó dol loi miting bowa forok, ze honó gurufottú. Inor ekkán kaida de kanun asé. Eçé zimmadar no za. Zodi zimmadar óilla mitingor mazé dhaikké de, eçé zodi mein ARSAr yátoba ze honó dolor zimmadar giyé de óite gile ítara óilde gada. Ín óilde gada, gada. Gadaye zeilla niki fanire uor dháhattu zaiyóre nisor dháhattu búl gorí há, yían dase éilla gada lidar de yián buzá foribó. Zodi ar éilla mitingot giyé de óite gile, ze honó mitingor mazé, ze honó dece dece, bagiye bagiye mitingor mazé dahái de óite gile, uggúa ítarar kabel elómdar uggúa pablik di fela de. Íbaye ítara zeilla hoibó, éilla mutafek eçé hotá hoiyóre aibó de, habosor lekíyore ziyán loi zaiyé, yían mutafek hoiyóre aiyé de. Yar baare honó hotá no hoibó. Eçé mein zimmadar honódin no zaibó bagir dolor mazé, mitingor mazé. Yá yó ARSA tuáñra táijjila de, ARSA ye zaibó, ARSA zimmadar fúrai di faijjum. Zeilla niki Nobi Husonor, yare zimmadar Nobi Husonor gail gorí di faijjó. Endilla dase Islami mahazor zimmadar Moloi Abdur Rahmanore dase dóra di faijjó. Tuáñra dase beci kamiyab óiyo buli táijjó, kintu nakamiyab or mazé. Honódin no foráibo, fura koume óite, fura ARSA ye tuáñrare honódin no búlibo. Tuáñra katel de yián. Eke eke yá Mog bagir loi mili miliyóre Ruáingga zatire hobar zulum goijjó, hobar maijjó, hobar dóijjo, iín mone raikkó. Ze honó Ruáinggar nosol zodi RSO zibá niki organization zibá niki asé, group, dhahañitor group, ibá zodi golot óite gile tuáñra kaferor fuain. Ítara Ruáingga koumolla ham goríbolla uiththé de no. Ítara Ruáingga koumor dol fúraibólla de Bormar military re diya foille fissú dibo, Mog bagire diya foille dibo. Iín óilde endilla dalal ókkol RSO hoó de íba. Étolla mor Ruáingga zati ókkol, honó zatir Ruáingga zatir juan ókkol, onora zodi mori zor goi de óite gile, zindigi bosór kiyamot aiyé fán zodi Arkan no fúaddé óite gileyó, RSO hoó de íbar mazé góliyoré Arkan loibolla toiyar no óiba. Íba zodi góliyo de óite gile, jahannamor gañrar mazé góliyo de yián mone rakíba. Fura koumor muúntu challenge diyóre tuáñrare hoóidde. Etto zalemor guruf íba. Aziya añárar dhuañ, añárar bol. E ar e odde Islami mahaz hoó de íba, íbar ekkuare Mog bagire loi zai. Saman nin ítara loiye, Mog bagir áta ítarare ekkuare dóngco goráiye. Yián ki goijjé de? Yar age Arkan Rohingya Salvation Army re zero point or mazé ze zulumma goijjé, yián honódin foráibo? Tuáñra ítarare boitókot dahódde. Háir dua goijjó mor bái, yián goloti óile maf gorí diba, yián óilde 100 or mazé 100 sóiyi report. Honódin no foráiba, honódin sáth no diba. RSO kuñror guruf zibá niki asé íbar mazé. Añára duwá gurufore ekkuare zindigi bosórolla borbad di félaiye de. Islami mahazor de Nobi Husonor gurufore. Yar age Nobi Huson ziyata sóiyi salamot accíl de, aññí ore fura koumor muúntu report dil, video aijjó gurufot duñrer. RSO ye Allahu Akbar hoói hoói Islam, giya Nobi Husonor dolore mariyóre saman loiyóre Bangladec aái giyói de yián. Íbaye nizor zubane report dil. Yad asé íbar report dibolla, boyan dibolla, e halotor mazé nai hísabe. Allah íbare hefazot gorouk, éilla Islami mahazore hefazot gorouk, dua goró. Endilla añárar Arkan Rohingya Salvation Army reyó onora dua goríba de ki endilla munafek katel iínottú beci durot táibolla, iín loi honódin somporko no goríbolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.